Hello sopite ho, tunia hi South Korea thilha film The Mimic kiti ihin sei diu ahi. A film hung kipat pat chun pasal khat toh numei khat hin cheh banga cheh ho chu akaldoh lhonin, hiche ko bangko sunga chun pasalpa jinu thilong chu ahenglut lhonin ahin sinkhum lhon tai. Ahin sinkhum lhon jouva pat chun hiche bangko sunga pat chun ajinu o chu ahung ging jin, ajipa chu ahin samsam jeng tai. Amani hin kilungto tah a numeinu chu atha lhon dinga hi ginchat ahi. Bangko a kona husa chu tijat um lheh jengin, amani jong akicha lheh jeng lhon e. Hichea pat chun koi hile hiche koma chia chu kinungmo ji talouvin amang paipai ji tauve. Hitichun asin hung kikhelin Anna kitinu chu ahung kimui. Ama hi ajicha toh atehpi toh chun mun chomveh khat a hi gakichon u ahi. Chule ama hi kum 5 masanga chu achapa ana thi ahin, apul adou lel lheh jenge. Tua hi achanu toh, ajipa toh, atehpi toh umkhom u ahi. A in thah u chu anom lheh jengin, ahinlah gammang kom ahi. Hiche gammang lah a chun mihem che phallouna mun khat hi aumin, hiche chu fencing kigen tup chet ahi. Hiche mun chu Shinwon a mithi ana kivuina cheh bang, bangko chu ana hitai. Atehpi hi damlou ahin, mental problem aneiyin, Anna hin phaten asisah in avekol ji e. Atehpi chun gammang lah a kon chun thilha ho o hi aja jin, chutah le mi athisa ho hin ahin kou jiu hi aja ji e. Hiche jeh chun ama jong amadon amamengin ahung ham jin, ajat jat in ahung um jin, tijat aum lheh ji e. Chuin chapang ni hin a uicha Manghun hi ahung holin, Anna koma chun alim hi ahung vetsah in, amani jong uicha chu agahol kit lhon tai. Hitia gamla a agahol jing lhon lai chun, bangko a kon chun a uicha ham hi ahin ja lhon tai. Amanin jong uicha hi bangko sunga chu o dan hinte tin ave dinga chun aganai lhon tai. Chapang nun jong kosunga chun alu aphum lut in light akhoh lele in kosung chu ave lele in ahile, thil khat hi achat lele amui. Chuin kosunga kon chun chapang nu chu ahung kiman in ahung kikai lut tai. Chapang nu jong ahung kitomdoh in anan ahung jamdoh lhonin, Anna toh ajipa chu aseipeh lhon e. Chuin khatten in jong mithi chu amu phat in police ho chu akouvin aseipeh tai. Chuin police ho ahungin athinu chu ahung ladoh uvin, chule akoma chun lim khat jong amu tha uve. Hiche lim a chun upa khat toh achanu lim hi akimui. Hiche vel lah a chun Anna chun numei chapang khat achang cheh a um nen deh duh khat hi agamu e. Hinlah police ho ahung phat chun hoilanga che a hoilanga um ham ti chu ahe kit tapoi. Chuin janin hiche chapang nu chun kot ahin kiuvin Anna te in a chun agalut tai. Anna in avet le alung ase lheh in a in a chun apuilut in sil ding tin avon chu asut lhah peh le atuntun a chun maha nung chu akigol jenge. Hitichun ahin sil thingset in achanu sangkhol chu a-ahpeh tai. Anna chun chapang nu koma chun, "Boi, namin ipi ham?" tin adongin ahile, khatnun jong, "Kamin hi June hi ahi," ati. Amin chu achanu min toh kibang chet ahi. Ajingin ajipan jong ajinu koma chun, "Hiche chapang nu khu police ho koma iga thahdoh a pha hilou ham? Mi cha mi nao hitia isin hi pha hinam?" tin asei tai. Ahinlah ajinu in, "Thah angaipoi, kivah taite, kachapa khel a kakimu ahi," ti danin ahin sei tai. Chapang nun jong chun Anna chu "Hello" tin bou akou jin akingailu lheh lhon e. Hitichun ni le lha achal jingin nikhat hi ajipan jong ajinu koma, "Hiche chapang khu ikom lhon a iti chan ikoi lhon ding ham, soldoh tate," tin asei kit tai. Anna jong adakon be kit in, "Hiche chapang khu nasoldoh ahile kei jong in kadalhah ding, kapotdoh ding ahitai," tin akap liu kit tai. Alangkhat a chapang nu jong chu achanu tahtah bang chun aham dan aumchan ho chu akilou soh kei jenge. Chuin ajipan jong, "Aphai, aphai, chutia nagel le nang thuthu hitante," atipeh kit tai. Hitichun nikhat hi tehsepi chu ajat jat in ahung umin, ahung hamin, chem ahin kichoiyin chapang nu amu nu chu ahin that go tai. Ahinlah Anna chu ahung lhai jel in ahung huhdoh nana e. Tehsepi mirror hi sellotape ma hi abehbit soh kei u ahi. Ajeh chu mirror a kivet tengle ajat jat ahin jah ji a, chule mithi hon ahin kou ji ho hi ajah ji ahi. Ahinlah nikhat hi aina kibeh ho chu ahin kikhodoh tai. Chuin aina a kon chun husa tamtah ahin ja in, chutah le thilha ho jong ahin mu in, ajo jona in a u anao athisa hon ahin kou o chu ahin ja in, ama jong ahung kipatdoh in gamla lang chu ahin jon tai. Hitichun gamla langa chun min akai bangbang khun ache in, kobang umna langa chun ache tai. Ajing jingkah in Anna chun atehpi chu amu tapoi. Muntin ahol vang chun amu lou phat in ajipa chu aseipeh tai. Ajipa jong anu room langa chun agachen ahile, aina a sellotape kikhoh keh chu ahin mu tai. Chule aina a chun thisan kang tobang hi ahung kai lha e. Chuin aman jong sellotape ho chu aban khodoh le aina a chun thilha ho khutnung chu ahin mu e. Aman jong hiche chapangnu hunga pat a hi thil hi jat chu mai tai tin, chapangnu chu akouvin, napi namu am tin adong kit tai. Hitichun janin Anna chu alungkham behseh in police ho chu akou kit tai. Hitichun thil umdan ho chu abonchan aseipeh soh kei in, chutah le chapang khat jong gamla a kamu in, ama chu kakoma aume tin aseipeh e. Chuin Anna in jong chapangnu umna langa chun apuiyin ahile chapangnu chu ana um kit tapoi. Anna jong alungkham lheh jeng tai, chutah le ajipa jong chu anu holna a achena lama chun ahung kile kit tapon amangdan paipai kit tai. Police hon jong lim ana mu u, apa toh achanu kilahna chu aladoh uvin, Anna chu avetsah uvin ahile, hiche chapangnu ahi, ahin ti tai. Ahinlah police hon hiche chapangnu missing case chu amudoh mongmong pouve. Hitichun thil umdan jong chu ahoi tapon, chule ajipa amu lou phat chun a inkom uva mitchanu koma chun agache tai. Hiche mitchanu jong chun abonchan thusim chu ahin seipeh tai. Masanga chun hiche khosunga hin lho kang khat aumin, hiche lho chu gancha maimai ahipon, thilha jong ahi. Hiche lho kang chu pasal khat in ana houvin, chule hiche lho kang lunglhaina dinga chun gancha ho hi amatpeh jin, athisan a chun kilhaina abol ji e. Ajo jonan aman jong doi ahin neiyin, phui ahin sam theiyin, chule hiche gancha chunga chun athisan in kilhaina ahin nei ji e. Hitia ahin bol jing lai chun lho hin, mihem thisan theng kangaicha e ahin ti tai. Abol louva ahile, ama jong athi lo ding phat chun, ajo jonan achanu chu amanin adacham louvin, kilhaina chun amang kit tai. Hichea kipat chun apa ti acha ti khatcha akimu khon tapoi tin, Anna chu ahin seipeh tai. Chule hichea chapangnu chu na in uva hungnu chapangnu chu ahi tin ahin seipeh kit e. Hijeh chun chingthei in, nachunga hung chu thei ahi, nachunga hung chu teng ahile namit hung chu ding ahi. Chule hiche chapangnu jong hu na in uva koi tahih in, ajeh chu hiche chapangnu toh mipa chu thilha manchah ahi tapouve tin ahin seipeh tai. Chuin Anna jong alung akham lheh jengin, achanu in a ahin dalhah jeh chun, ama jong gangchel in achanu huhdohna dinga chun inlang chu thitel in ahin del tai. Alangkhat a inlanga chun achanu chun anu in ahin kou ogin ajan ama jong agache tai. Hitichun chapangnu jong agachen ahile, aina a kon chun thilhapa chu ahung doh in, mat ding ahin ti phat in ama jong thi pen in ahung peng in ahung jamto tai. Chuin chapangnu gamla a kimunu chun, von kikoina lah chun ahin kiselpeh in, kicha hih in imacha ti ponte tin ahin seipeh e. Anu chun achanu chu athi hol jeng tan ahile, von kikoina lah chun ani ni hun in ana kisel lhon tai. Hitichun Anna chun chapangnu koma chun, kanu toh kajipa umna langa chun nei kong neipui in tin asei tai. Chule achanu chu police ho card chu apen, ihamtia kahung gei ahile police hon nei call ding ahi ati. Chule in a kot na nakikam khum chah kheh ding, min nakou jongle natahsan lou ding, nani vadoh lou ding ahi tin achanu chu ahil chah kheh tai. Ajingin amani jong akipatdoh lhonin gamla lang, leiko umna langa chun agache lhonin, khosunga chun agalut lhon tai. Hiche khosunga chun kalbi saotah kijunglha aumin, hichea chun ahung kumlha lhonin, chapangnun jong thipchet a iche lhon ding, nei poh lou ding ahi tin aseipeh e. Chule min nakou jongle nahou lou ding ahi tin aseipeh kit e. Hitichun thipchet in ahung lhonin ahile, lamkah a chun Anna chun akeng ahin kibil lhep in ahung kibal lhon, ahung peng jah jenge. Chuphat chun muntina kon chun ajipa chule atehpi o a chun, neihung huhdoh in tin ahung ahin kou cheh tauve. Ko khat langa kon chun achanu o in, henu neihung puidoh teitei in kakichai tin apengpeng kit tai. Hitichun khosung kithong leu chun ajipa ti, achanu ti, achapa ti, atehpi ti chun ahin kou cheh tauve. Anna'n jong achanu o hitia ajah phat chun athoh jou pon, apengin, anu min boi kahung ding ahi ahin ti tai. Ache kigon ahile chapangnu chun atuh in, che hih in, thilhapa chun nahin lhep ahibouve, nachanu ahipoi tin ahin seipeh kit e. Chuin thilhapa chu ahung lhaidoh jel in ahin del lhon tai. Amani jong amu phat chun ahung jam lhonin, ko khat na chun ahung kithol lhon tai. Hitia ko a ahung kithol lhon a chun chapangnu chu alhaidoh tan ahinlah, Anna chu akeng chu a-o den kit in, anunga thilhapa in ahin mat dip kha dip phat chun ama jong tom kit in ahung kitom in, kho a kon chun hung jamdoh nan ahi. Thilhapan jong ajipa o a chun, "Bida najam ham, kakoma hung in," tin ahin sei kit tai. Hitia agajam jing lai chun Anna jong chu aina kikoina lah hin agalut kha tai. Aina a kon chun thilha ho khut hi ahung doh in, Anna chu mat ding atin ahile, Anna in jong akhut chu ahin pailhah in ahung jamdoh kit in. Hitichun muntina chun o ngen, husa ngen, ama kikouna ngen chu adim jeng tan, alung avaidoh aliu jeng tai. Hitia alung avai phat chun anung langa aina a kon chun thilha hon ol ol in ahin kailut got tauve. Akailut kon chau chun Anna jipa chu ahung in, Anna chu ahung kaidoh in, chule aina ho chu aban jep keh asoh kei e. Hitichun Anna jipa jong chu amit ahung cha tai. Hitichun ahung jam lhon in Anna jong chu bousang khat a chun ahung kal e. Chuin phone call police ho a kon chun ahung in, aman jong thil umdan ho chu asei in ahile disconnect ahung hi phat chun a phone jong ahin kitah lhah sah in ama jong ahung kitang lha kit tai. Hitichun amani jong ahung kitoh to kit lhon in mun chom lang chun ahung jam kit lhon tai. Thilhapa jong chu ganhing ahung kisoh in, amai ho jong chu asam ahung kang in amit jong ahung san tai. Hitia Anna toh ajipa ahung jam a chun, chapangnu chun achanu o a chun, "Henu, bidinga neidalhah tam?" tin akap jah jah kit tai. Ahinlah Anna chun atahsan tapoi. Chuin Anna jong chu amit chu ol ol in ahung mal in kho ahin mu kit tapoi. Hitichun ajipa toh ahung kitoh to lhon in, khomu lou sasa a chun ahung jam lhon in kalbi a chun ahung kal pan kit lhon tai. Anung langa kon chun achapa o a chun, lainat tah in, "Henu, ipi dinga neidalhah kit tam?" tin ahin sei kit tai. Ahinlah ajipa chun, "Ichapa hon chu sotna thi ahitai, tahsan hih in," tin ahin kaito pha kit in. Avel in achanu toh achapa o a chun, lainat tah in anu chu ahung kikou kit in ahung kap leu kit tai. Chuphat chun anu jong alung ase behseh in ajipa chu, "Nang kaltou tan, ken kaga puidoh ding," tin ahung kikhen lhon tai. Hitichun aga chesuh in ahile chapangnu chu amu in akikoi to lhon in, ko khat na chun ache lhon e. Alangkhat a ajipa jong chu hiche ko a kon chun ananan ahung doh e. Ajinu toh chapangnu vang chu khosunga chun akikailut jel lhon tai. Hitia mi pao mi ham lainat tah a hin tho ji chu koima dang ahipon, hiche White Tiger chu ahi. Hitichun laikho sung chu akhahtup chet uvin athusim jong ahung kichai paipai tai. Abonchakeiya lunglut tah a nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, lungset in subscribe nabol nailou le ana bol in lang, like, share ana bol jing dingin kahin temme. Thank you.